je sais pas. Ouais, bah ok. J'en sais rien, c'est tout à l'heure, il est parti avec sa sœur. Mais non, pas sa sœur. On pouvait danser, rigoler, je vois pas comment t'as pu voir qui c'était. Ah non, mais non, non, dansez pas, hein. En tout cas, pas ce moment-là. Mais si, souviens-toi de la musique, c'était de la zumba, je crois. La zumba? Mais t'es taré, c'était du reggae. Du reggae? Mais attends, c'est pour ça que les flics ont appliqué. Des flics? Y'a comme un hic? Mais vas-y, explique. Bah, moi, je marchais en sifflant, la tête est haute, les voir. Complètement. Moi, je marchais en sifflant. La tête est haute, les bras ballants, je prenais l'air, je rafraîchissais mes idées, et puis là je l'ai vu, il s'est barré. Il avait comme une ombre derrière lui, cheveux très longs et doigts qui lui. Attends, tout à l'heure tu parlais de ta sœur. Mais non, sa sœur. Enfin, ta sœur, on s'en fout. Et là tu parles d'un nom, d'une ombre, pardon, et d'un doigt qui lui. C'est Iti. Ouais, enfin bref, c'était peut-être Iti, j'en sais rien. Mes yeux piquaient et je suis rentrée, teint rosé et tête tenace. C'est comme ça que j'ai repris ma place. Mais enfin, de toute façon, on était tous bourrés et éclatés, mais un truc de ouf. Non, mais moi je suis restée à la soirée. Il est sorti pour pisser, il est revenu avec une bimbo pour danser le limbo, il se déhanchait avec elle, il avait l'air à trouver super belle, il murmurait à son oreille, tu es mon rayon de soleil. Maman, on est sûr que t'es pas ta sœur, hein. Ouais, enfin bon, c'est pas ici non plus. Ouais, enfin pourtant, tu l'aurais vu, tu l'aurais peut-être cru, hein. Bon, ça va, maintenant je peux parler, vous avez autre chose à dire, là? Enfin bref, de toute façon, on était tous complètement bourrés et éclatés, on se regardait danser, on allait danser, tu sais, pour se la péter et tout, et là, d'un coup, relevant la tête de mon vomi, je l'ai vu courir, mais limite voler, un truc de ouf, j'étais morte de rire. Il était tellement cinglé. Et finalement, je l'ai vu partir avec l'autre, la Sydney, c'est ça? Sydney. Ah ouais, non, mais ils étaient collés l'un à l'autre et tout, c'était... Ils se roulaient des panneaux, c'était magique à regarder, hein. Non, mais après les avoir vus mutuellement se manger le visage, je me suis remise à boire et à danser, bien sûr, tout en restant très sage et en continuant sur ma lancée. Seulement, ma vision était très floue, et ça je vais vous le dire parce que j'étais sous, mais genre bien bien, quoi, jusqu'au cou, hein. Sydney. Mais c'est qui Sydney? Ah ça j'en sais rien, mais en tout cas je sais qu'elle s'appelle Sydney. C'est un prénom chelou quand même, Sydney. Mais t'as pas tort, hein? C'est ma mère.